Ano bol phalo. Ka bobor ate hai hajar hajar borok tongo je bol phale kai buphang phale kai saringni mairum painani amtwi khai boni income kwrwi. Aboni bagwino o last fight boni bagwi se hasi. Mo last fight nadi Atharmura Bolmura sara duniya joto jagano twi ka. Long live! Long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Warinai, jarinai, kita Tipraland tubunai! Tubunai, tubunai! O ha chini se! Chini se, chini se! Haridhan Debbarma ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Rashmi Debbarma ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! YTF ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Ananta Debbarma ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! YTF ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! YTF ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! YTF ni hojolai! Tipra hao chwngsanai. YTF ni hojolai! Tipra hao chwngsanai! YTF ni hojolai! Tipra hao chwngsanai! YTF long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Ananta Debbarma long live! Long live, long live! Rashmi Debbarma long live! Long live, long live! Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra ki! Chini YTF ni Khowai district, Khowai political district, chini oro district office kaisa songchajakha. O district office chini YTF ni bagwi simiya, Tipra Motha, TWF, YTF, tai chini Greater Tipraland chobano hamjagwi tongnai, bubagrano jara logiri tongnai, joto Tiprasa dophani bagwino o party office habanok, o habanokni bisingtwi kwbangma samung wngnai, kwbangma hamkraini samung wngnai, kwbangma discussion wngnai, kwbangma je bwskangni chobani discussion rok wngnai, o habanok onek important. Tini o inauguration program o chini honorable o amchainino chini khachuksa jotoni dadu, chini most active leader, chini dadu Ananto phai manjak phaikha, chini district president tongo Da Rajesh, chini YTF ni central ni working president, most active, tai sara Tripura guri samung khai tangnai borom gwnang Prosmit Debbarma, tai chini YTF ni district ni president Hiramoy Debbarma, tai hai kheno block ni president tongo chini, ako tongo, Adarsh tongo YTF sodor ni, tai emdi kheno chwngno logi rwna hwnwi block ni, district ni, tai active warriors rok hai manjak phaikhe chini sub zonal chairman bo tongo oro, borom gwnang Tapos Debbarma. Chwng o party office tabuk o Khowai district pura tabuk porichalona khainai bwskango chini Greater Tipraland chobani bagwi. Phainai 2nd December je Delhi obhijan bagwi kuno kok kwcharmung rok tora tong? Phainai chini Delhi obhijan bagwi amswkno sanai ang, jotono toyar tongdi, ready tongdi. Chini o Greater Tipraland ni je Delhi obhijan chwng 2 tarikh o nokhornai, 5 tarikh o soginai. O obhijan ni bisingtwi jara jara thangnai, je je warrior rok, jara jara sengkrak rok thangnai, borok jotono ang koinai discipline babe chwng ma thanai. Chini o Greater Tipraland santhani, chini o Greater Tipraland bagwi choba khaithani, bubagrano logi rwthani, chwng jotono discipline babe chwng thana phrubo, tei tong phrubo, tei phaina phrubo chwng bini discipline maintain khai, peaceful khai chwng o Delhi obhijan no ma khlainai.